Кунгри, хажинда мнда улугал булган, нинже шон мнда истинеп шутан. Чагбан сух агнан, алзар айландар бсханда, ол кызларге пасха ширлер зер кюзарге килс барган. Чыманнын схан хакас ротары, болган асай өбекелері түрен өскан ширзер шилсиялар. Парбахара гайлар арасында шилызып, роттуға азғыларын иртшелер. Пуширды пасхада кызлар, ширшая населения өкерсініп, шақсы тынын палчалар. Чамды көрінер, хади цялғынар пуширны. Ин жон, ин сілік харағайлар орнында тек пыстыр. Тамырлары шоқалған парбақ салалар, ақтекле шырге шайыл пыртырлар. Төрт жон ағысты кеспарыпстырлар, пупстың жон кибірлерін иртіржін орынды. Бондарев алшөбінің пазы пус айбағдыңыр ескіндөк райондағы полиция пөлінзер пішік пазыпсығын. Полиция сағбы кіргінің сығары үс күн ертбарған. Көңіреді қарағайларының кезіпсігін кізі табыл біртір. Пидегі полиция пөлінің пастығы пус айбағына ең табырық тұсға әлесіне сығарырға шақық бертір. Было установлено, что житель села Бельтырского Аскисского района совершил, значит, данное деяние. Ущерб сейчас заявлен на 1700 рублей. Амда Кумреда Идлиган Сайбах Остра, Пржус Илик Сигзнича, статья же уголовная Киркас Парган. Одом Огурланушин. Пухара Гайларна Кискангазна, Пиделя Хатагла Полар, статья Барусхас. Ол Огурна Элизни Схарган, Бондарев Алшёбиндеге, полиция Тогунчасы. Хардың істері қалтыр, уазик істері. Ол істері сонжа пастаға күн келіспен, аның келіскен қадырырға. Мұрты ешу келерлер қайды, потом санда чуркалар қалтыр ешу кемес, темнегілер қалтырлар ешу. Но аның асықстағы немелі участковыларға, оперу полномочтарғандара, немелі айлынған долар сер список меткенар и хады, бістің прям полсқанар, тролар дешурерге. Тролар дешурген де как раз немелі пірказының немелі. Гибен да был чуркалар прямо и стерлин проект кильсе и вол поздно здесь ухта пишет. Шархам да полбан анагар пске ол харагайлар на кискин кизнан ад надирга шарабас. Чол пилтер поселок там шутак жизи. Одан жоғыл, палалар кишичк тип сұлтантыр, ице да по одан тартар машины запоросхас. Ол кызы күңіре шағыншыр, ырық барырғы керек шоғыл тені, оламоқ шушын тұрша. Педе сағыншатқын кызы пірліп олбас. Хади арашлап қаларға пос ширын. Мұндан ады и шоның жоқтызығы, особенно пілтердегі новостройскийлердің пілдзені, что анда шараба сандығы медегі, ол ұсық шир, шон білігі керек аны. Бүгінгі закон арпыстың шир изілшіткінің, ағыста арабыз кесілшіткінің арашылап ол бенжа. Аның аршон позы танығылық ызық шерлерін көрірге керек. Еді полбаза мұндық өбікілері біз тұзындоқ үскін ағыстар аяқ жоқ одыңа кесілшіткін, полғына орында, полғына алды көрірпістір.